soba nanglaimani amsayo tongya tongna kogya chini je borok hingka hingkai Himalaya ni bolong hasigo tongnai rok do haike Persian rok ni je kokthai obo jaduni bahai ke chino rok sopaika okok o jagao nukjaka hingke tolao nugo जों huk khlai chanai rok जों je borok hingke huk khlai chao huk khlai chaka hingke tamo kaisa thaio chaya bisi burum burum no जों tamo huk swlainani nango जों tabuk taklai bisio o thaio khaika hingka hingkai haini bisio kubuni thaio sewi payo eba thang huk khlaio a huk no kitingui no chini hukumu rok bo asai phaio hingke tabuk hingka hingkai o huk rok trik sini langmani komori thangna naikakya ba a jagani je hukumu tongma rok जों tabuk bo pogui manya ko eo bahai hingke tolao naidi Persian borok Darius 500 BCE ni sikang Kandahar eba tabukni Afghanistan segainana ni phaio hinui laibu mao sajak tongo bo tabukni Pakistan ni Rawalpindi ni Joraya surhorka hinui sawi manjago Bharatni birjak bubagra rok chapjagui manya wnglaio hingke o Darius ni tamo chini je raja rok borono rangchak rijak podre-pod manui rok yapari methai phlaimani nukjago phiaba tabuk ni jorani mokolti naikhe abo chwng bai kwrwngnani kokgya tamoni hingke naidi Persian Afghanistan bai chini hakchal no hinui mano belai si hakchal hingka hingkai abo bahai ke chini a jagani kokthai bahai ke chini ro sokmainani ba abahai tamoni hinba chwng o amchaini hakchalo tongnai rok hingka hingkhe di tolao nugo koktaisa aswk kwrwngjak amchaio koboni haimanya tongmung borok abono tubuya eba yasakya hingke naidi जों jesa manui no phanangtung jesa thaini phanangtung जों yasakya eba naharya hingkai a manui chini yago sokpaiya hingke abo bo o jaga o abo haino sajago jaduni kokthai laibuma cherei nainani naithani sawi mano obo Persian rokni Urdu o hapka hingke tamkha Urdu ni Hindi o hapka Hindi o hapmani yagulo Hindi ni bo jaga hapka chini ro hapka kwcharo Arabic hinui tei kaisa kok tongo aro bo jadu kok tongo hinui hingke bahai ke hapka o jaga o nukjaka puila Urdu ni Hindi o hapka Hindi ni hingke Persian ni Urdu o hapka Urdu ni Hindi o hapka Hindi ni yagulo chini ro hapka jadu tei kolija hinui o kainui Urdu kokthai sanai rok phano chini oroni twlangui mano borokni aro chini oro phaiya hingke chini oroni borokni aro thangui bo mano aboni bagui jaduni tei jadu kolija kokthai rok chini oroni buini ayang birsajak kha obo chabui mano mang hingkai gothoklaimani aboni bechep kokthaisa wngna belai kuthuk wngnani belai kuthuk wngsak omsuk jora buda bujinoro kok hingka hingkai jaduni kokthai je achaimani obo Persian kokni achaio do hingka hingkai o bini kokthai ni kokmang hingka hingkai muani hingke chini Afghanistan bai chini o Tripura hato belai no chalo hakchal haike o chini je jadu kokthai bo jagani bahai ke Afghanistan haikaba Persian ni naharjaka abono tui chwngmung hingka hingkai o jaga sine boni sajo haikaba Afghanistan ni yango chini ro phaika haikaba chini ro ni Afghanistan o thangka o jadu kokthai hingka hingke tamoni hingke jadu kokthai Afghanistan chini ro ni hainani kokya obono sajogo puila sine aboni bagui sakadamo puila Persian kokni Urdu o hapka Urdu ni Hindi o hapmani yagulo Hindi ni chini o Tripura hao haikaba chini
kogo hapka eyo bahai buta bujika asuzura Miss Bujika. oro hingka hingke chini lai bumani kok sajago o je sakani kok botango hingka hingkai naidi senam faipa kosok hasari raba dimasa lalung tiwa garu buru singkra oro buru kairo buru borok match sanwal deuri omo hai kwbangma bosong kwtal khe achaikha obotono language ni o je kok bosong ma porikna kok bo turuk khe pherlaika hinmani bumul bo pherlaika chwng je kok samani bumung rok bo pherlaika tamni hingke naidi jaduni kok thai mania na de o jaga bahai ke pherlaima rwsapmung rwsapnai rwsapkha o kok thai rok khe tabuk bo thangjano tongkhu phiaba chini je kok sama rok aborok hingke pherlaika phiaba omo rok hingka hingkai pherlaio phiaba kisa kisa sollaio eya bahai hingke o jaga o laibumani kok sajago je mohabharat ni kok no o jaga o tese sajago tamni hingke naidi chwng lai thangnai jora rogo nukjago je sawi mankha chini je trilochon bubagra tripurani first o han no naikolnai bubagra trilochon bo mohabharatni chobao manjaka hinui chwng sawi mano hingka hingke bo ah jagao je chobao thangoi ungkoni buduni hai kaba buru bosong ni bubagra hingka hingkai bo thika phiaba chini hani raja trilochon hingke kifili phaimani yagulo tabuk bwsung nukuna Yudhishthir bubagra trilochon no narwai wngui kok bo sajago tei ah jaga chwng sai mano je ah jagani je singhason mamungo tubujakmani abo hai rok chwng je khnamani borok hingka hingke ah jora se chini o mohabharat ni swkang se tripura ha khajaka hingka hingkai tola o sijak tongo je aboni swkang tripura ha khajaka hingkai bahai khe Afghanistan ni jado kokthai chini oro phaimanai abo hai hingka aboni tongo je o jora chini rwsapmung ni mung jaduni tongkhe abo Persian kok ni phaiya hinui sajago abo teibo kaham khe cherei nainani tongo o samung elem gwnang rok ni yago wngnai hingka hingkai o kokthai bojagani abo elem gwnang rok no rutuknani bagui sajago hingka hingke chwng tabuk nailainai jaduni tamo jaduni wngkha tiprasa rokni luku rwsapmung jaduni bagui rwsapmani jadu no lobui rwsapmani o jadu khe sabo jadu wngkha ang hamjakmani Persian eba Urdu kok jadu wngkha muani Persian hayaka ba Urdu kogo hingka hingkai jadu kokthai ni kokmang thaisano tamo muani phiaba chini je o chwng je jadu hingmani chini o jagao hingke ah kokthai ni kokmang kwbangma khlai nukjago naidi bahai khe nukjak hingka hingkai chwng hamjakma borok rok no bo lobui jadu hinui sao rwsapfur rogo bo sao eya bahai hingka hingkai ingreji kogo hingka hingkai bono magic hingjago hingkai kok borok bai omo gothok laio jadu wngkha ang hamjakmani khatungmani chajakmani jadu no lobui rwsapmani abono jaduni phia kok borok bai khe muani simiya kok borok o hingka hingka muani simiya jadu kokthai ni kwbangma mang oro manjago jesano phano hamjak khe chwng jadu kokthai no sao chwng jesa manui no phano hamjaka khatung khaja wngkha aboro chwng jadu kokthai no use khaio hamjakmani borok besep no jadu hwngno haiya hamjakmani borok no chimi no jadu hwngno abo hai buya hinui sajago iko naidi chwng jadu kokthai buphur sa hingkai jadu thaisingmung munui tongkha hingprobo chwng naidi o jadu thaisingmung munui tongkha abo hai rok hino tei jadu khum barmani naithok suka o jadu chumui kobonui tongkha jadu maimui thoka chwng khe naidi chwng bo jora jora o chwng jadu kokthai no use khai khe chwng hamjakmani borok no simi no lobui jadu hinya abo hai
Gahangke tolao jaduni bedek bupra. Borok bosong eba tipra sorokni khugo kosokjak luku rwsap mungo jadu ni hinu. Obo to salaika tabuk jaduni bedek bupra tei kisa mokor nailen hingka jaduni bedek bupra rok wngkha duna daspa khaklu akorok naididu o duna daspa uttor ragini dokhin ragini oborok tongo tei koloi ragini obo hingka hingke chini je chwng chini deborma rokni bisingo haikhe tripura rokni bisingo tongo khaklu laitong abo haikhe rogo kwbangma chini deborma rokni bisingo bo tongo. Abo haikhe no amchai rwgui je bosong rwgui o rwchapmung rok pherlaio. Hingke jani jani rwchapmung ni bo je tabuk tripura phan wngkha deborma phan wngkha hingke borokni borok no rwgui no duna daspa khaklu hayakhe koloi ragini abo haikhe kwbangma tongo abono akorok hino sajago. O kaisa kaisa lukumo thani rwchapmung kolmani eba khorang tongmani bai khorang tiklaimani thanchaya hinui so. Kwcham tripura eba deborma rok rwchapmani bai nuatia eba kolor rok rwchapmani khorangni bumul thanchaya. Deborma rok rwchapmani bisingo bo pherlaima nukjago bono je chini deborma rokni bisingo bo rwchapmani pherjago tamoni hingke deborma ni bisingo bo jani jani juda juda khakjak abo hai rok tongo. Jemonte khaklu laitong abo haikhe tongmani haino chini deborma rokni bisingo bo tongo. Khoroksa khoroksa rwchapnai ni khugo bo phero rwchapnai rokni khugo bo phero khao haikhe no khorangni kasamani tei nongkhormani bo pherlaio. Chwng je rwchapai thangkha aboni rwchapmani khorang tola saka abo wngmani rok bo pherlaio hinui sajago. Hingke goron wngkha duna ragini daspa ragini koloi ragini hai rok. Jaduni bisingo jotoni slai sinijak tei nangjak wngkha uttor bai uttor ragini tei dokhin ragini. O uttor ragini bai dokhin ragini hingkhai jadu o je duna daspa ni jotoni slai nangkukmani hingka hingkhai uttor ragini bai dokhin ragini. Abo rok no kari bo tei bo rwchapmung tongo. Kok borogo aborok wngkha chwng je chamiri thangfru hayakhe waiying khilifru phul kokfru mai kaifru mwtai rwlaifru hayakhe chwng hamjuk rohorfru kapma rok aborok bo jaduni bese bono khopjago. Je hamjuk rohorfru kapma rok aborok jotono boja khopjak hingkhai jaduni bisingo no khopjago. Hingke tola o sajago je oro cherei naijaknani kok wngkha jaduni no jadu kolija bo hinjago. Jadu kolija uttor dokhin o kokthai rok kok borogo phatarni hapka hinui sajago. Jadu kolija bo urdu kokthai tei bo rutugui nainani kok wngkha chwng naharoi nahar borok da chini oroni tlang omo bese bo elemni bisingtwi cherei nainani lama eba septongfru tabuk nizarani je sikla no bo samung bermani koksa omono tebo naitok thai. O je jadu kolija kokthai bo urdu ni no hinui sajago. Hingka hingka obono nainani tabukni sikla hayakhe bo elem kwrwng rok no nainani bagui sajago. O je jaduni bedek bupra o jaga o hingkhai jadu tamo hingka hingkhai chini tipra bosong tipra lukurokni kaisa rwchapmung hingka hingkhe jadu kokthai Persian kogo hingka hingkhai muiani phiaba chini o je kogo hingka hingkhai jadu kokthai sudu muiani simiya. Muiani no kari bwswng hamjagui je khatwngjagui afuru rogo bwswng jadu kokthai no use khlaio abo hai. Hingkhe je o jaga jaduni bedek bupra hingka hingkhai je o koloi nuatia deborma tripura riyang jomatia obo haikhe no jani jani ongko o jadu kolija rwchaplaio aboni pherlaimung bo nukjago abo haikhe o jadu bedek bupra ni bisingo jutoni slai nangkukmani hingka hingkhe tamo uttor ragini bai dokhin ragini. Hingka hingkhe chwng jaduni bese bo khopjak rok hingka hingkhe tongo chamiri thangfru hayakhe waiying khilifru phul kokmani je wngkofru hayakhe tei hamjuk rok no je bidai rohorfru kapmani thipru kapmani aborok joto jaduni bisingo khopjago.
Omsura boda bujika. Bujiya hanke sade. बुजिखाङो ओमफ्राय जादु एबा जादु कलिजा बुफ्रु रोजाबजाक babuk o jaga omon nailene jadu kolija bufru रोजाबजाक ओमफ्राय रोजाबनानै हिनै जरा खाजाक्रै जादु कलिजा रोजाबनानै bagै मुंसा जरा खाजाक्रै जेफ्रु मुसुंगो आफोरनो रोजाबै मानु chini luku bosongni tomung samung slai jakha hukni hukumu sung yakarai phaika tabuk bo huk khlai chanai rok bo agini hai kolomti khiklai phano langma khonsori phaima bai hukumuo slaimung phaika hatarni hukumu jungno belaikeno kobol kha simia monok kha hnui mano e obono je thaisingni je hukumu je sung kubuni bororokni hukumu bai monok jakmani hindi इंरेजी रोजाबमुंगो हाबै chini kubui रोजाबमुं pogoi thanglaika hingka hingke obono sajo je chini lai thangnai jola salrogo hingka hingkai huk gairing chuk sora sora sakao asugoi chung tamo haksal hasukno naharoi chumuino loboi chung khapangni je borok wan sugoi chung jadu kolija rojabo phiaba tabuk hingke abo haiya tabuk ni sikla rok hingkai igor sijak tongo gitar tamna rungkha chongpreng chung je agini chongpreng dangdu abo tamna runglia saranda tamna runglia tabuk ni borok tamo je tabuk ni ketal ketal tammung rok abono tamnani rungo phiaba laithangnai jorani je tammung mosamung chini mosamung tongmani rok abono chung manlia tamungoi tabuk ni je western dance rok hapaimani bagui chungna di joto borok sini goria mamita mosana ringya hojegiri mosana ningya ha tangmiti mosana ningya obo hairo o kwbangma tongo tamni hingka hingke o jaga o abono sajago je ketal jorani je nobar hapaimani bai swlaijakmani bisingtwi chung a mosamung rok no torok torok tamo manliya hai ekebai rungliya abo hai chini bosongni kwcham salrogo jaduni बादायलायखे पाइनानि सियानाय बिसों नाना हायाखा बदा नाना दाब्रा संनि खुगो खनाव जे lai thangnai sal rogo hingka hingkai jadu kolija rosabkha hingka hingkai sappa kaisa rok tongpu suya saya karoi rosablai pu pal pal khai kami bai kami batailaio sabo bisi rungpu area abo hai ke sapta kaisa abo hai kwbangma sal romoi chung rosab laio hingke tamo chanani nungnani bial kwrwi chini bosongni borok hai salchini horchini rosabnai mosanai panda khlainai hayungo kaibasa tong hingke obono sajogo je laithangnai jora rogo hingka hingkai chung bahai bahai ke rosablai himale batailaio kami bai kami batailaio hopung sapung salchini horchini romoi chung rosablaio phiaba tabuk abo hairok kwrwi kha abo no sajago hingka hingkai teisa tolao kok rwbaini yaphang o je tabuk chung poriwi tongmani o je folklore oborok hingka hingkai laithangnai jora bojak khobjak male hukni kok rwbai o khobjago phiaba sinai rok sui narwkmani bagui chung tabuk chung obono poriwi mankha hingke o jaga abono sijak tongo khukni kok wngkha kosokjak kok tei akorok je rwbai tongo bono hino khukni kok rwbai kokno sijakmani ulo chasai phaio sijak kok rwbai o sijak kok rwbai ni laibuma bo kwcham wngkha naidi tabo Greek Latin kok rok no hayungni kwcham kuk sijak kok hinui sajago chini bharatni kok sanskrit bo abo haino kaisa kwcham kok sanskrit kok rwbai sijakha Rigbed saimano blenero sade saiman saimaya miss obo hingka hingkai sini bet Rigbed Sambed Jujurbed Atharved abo hai tongo do hingka hingkai a tongmani Sambed Atharved rokni bisingo jotoni kwcham kuk bed hingkai Rigbed muchung narwkdi hingka hingke ulo kubun kubuni besebo elem gwnang rok saima bai sanskrit kok rwbai hayungni kotor kuk rwbai wngwi mankha Ramayon Mahabharata tabuk bo hayungni kotor koklop thuk hinui gosijak
Hingga o jagao jora sajago. Hingke naidi chini kok borok ni bedek juda borok bai solya je thajingo sakani je Mahabharata Rigbed abo bai chini je kok borok abo hingke sollaya chini langmani bumul bo borok bai sollaya hinui so chini lukubo songbo khajagya chwng pharogriui bo bomon hinya tei bamon singkhana bamon hingjakya tok riui bo thuruk hinjakya wak riui bo hari hinjakya hinui so chini sinimung omo haike bakjakya aboni bagui chini kok tabuk jora kasai phaimani bo lama juda tei wngna chini kerong thuma phemlokmung kok phumrokmung tei chini jaduni no chini kok rwbaini yaphang tamoni hinba jaduni je kok rwbai tongo abo belai tangui yaksohorya sani no jwng je saui mano haibokwa iko nuksaya tei uansugui phaiya bini yaphang phursanani phurui phurbaiya hinui sajago hingka hingke chwng o jagao je jadu haikaba jadu kolija bufur rwchabjak hingka hingke je sakanpur haimani jadu kolija rwchabnani bagui tamo mungsa jora khajak kwrwi chwng jefuru musungo chwng afuru no rwchabui mano tei laithangnai jorani bai je tabukni jorani je pherlaimung je tabukni sikla sikli rok tabukni tammung rwchabmung mwsamung bai kobolui laithangnai sal rokni je chini tammung mwsamung rok no pokmani kok sajago saka o tei chini borok rok je horsini salchini ro mui batailai kami batailai rwchablaimani rok saka o sajago aboni yagulo kok rwbai yaphango hingka hingke sajago je o je chwng pore tongma abo tamo phukni kok rwbai phiaba je Rigbed Sanskrit Ramayan ajaro abo haike khajak tongo phiaba chini borok rokni bisingo abo haike khajak kwrwi obono bagui no sajago je chwng pharok rwka hinkhe no bamon hinjakya tok rwui bo thuruk hinjakya wak rwui bo hari hinjakya hinui so hingke chini borokni hukumu mukumu bai chwng sollaiya hingke tabuk hingka hingke sabo wngkha jaduni pha hayakaba jaduni bufa hayakaba sabo no hinjak tabuk chwng o jaga nailainai aswk kwcham bosong aswk sai sai bisi romui thangui phainai lukurokni bisingo sabo o rwchabmung rwchabna chengkha abo saui manya siri sitini simi no simi o rwchabmung kochogui phaikha kok bai sinani lama kwrwi wngmani bagui chini swkangni borok rok swui kwlang manliya chwngbo tabukni jorao bachaui agini jora no tanghorui manliya phiya komori bo thangchukliya hingke obono sajogo je chini laithangnai jora haikeba kwbangma bisi sai sai romani chwng jadu kolija rwchabui phaio chwng jefuru tangui chanani ringo afuru rok ni chimi jadu kol phiaba tamo chini bisingo swrwngmung ajor rogoto je jonashika samiti phaimani yagulo se rwngni pohor chini chini je bosong bisingo haphaio haikeba tebo pir samani nukjago jonashika je ongkofuru ulolni simi hingka hingke ajor rogoto aswk chini borok rokni bisingo lekha kwrwng rok kwrwi rwchabna kwrwng thik no phiaba tamo chwng ajor rogo sui narwkmania lekha porijak kwrwi ni bagui chwng ajor rogo sui narwkmania phiaba naidi tola o nukano aswk jora tui no uansugui mano Dulubendra Ochai jaduni phani bumung sab tamo hingka hingke Dulubendra Ochai bujikade hingka Yes, hingke miss. o rwchabmung rwchabui no ha bubagra song lobkhana bubagra khwnatokjagui horokni elem gwnang Sukreshwar bai Baneshwar bini rwchabmung rok no sui narwkdi hingkana hingka hingke Dulubendra Ochai tamo bo rwchabna kwrwng hingke bo bubagra no rwchab khwnarwknaka bubagra rwchabui boni RJ rwchabmung no khwnatokjakmani yagulo Sukreshwar bai Baneshwar hinui mung tongo borok hingka hingke elem kwrwng bini je o
रोजाब मुंनो सिना रगनाय हिंगा हिंगाय शुक्रेश्वर bai बानेश्वर o elem गोनां song haikino राजरत्नकर bo sinarka राजरत्नकर साबोसै abo hai rok hanga muituna di शुक्रेश्वर bai बानेश्वर pokda buji Miss. omo hingka hingke sinai oro aboni sauje omo hingke bini baithang wansukmani kok saw hainai sal rogo tei bo cheri naikhe kok ongkhorano hinui sajak tei kaisa hingka hingke o jaga o ulo o bijap no thong swnamui no o bijap no thong to bujina thong abono swnamui tamo rasmala sijago hinui elem phangsong sao hinui sao rasmala sinai sabo hingkai Kailash Chandra Sinha tei Kali Prasanna Sen Rasmala siyo Rasmala rok to khunakana tei Rajrotnokor Rajrotnokor sinai शुक्रेश्वर bai Baneshwar Rasmala sinai hingkai Kailash Chandra Sinha tei bai Kali Prasanna Sen hingke tolao sijak muituna rwthai Dulubendra Jajati Kirabati Tripur Trilurjon o kok thai rok Sanskrit ongkhorjak kokni haibaimani chini bosongni laibungmao sajago जों bo jagani phaijak o jaga o sijak je Mongolian bosong bedekni जों je phaimani oborok no tola o sijaka hingka hingke o jaga o Drubendra Osaini mung no ma khulainai obo baithangni wansukmani kok hingka o jaga o je Dulubendra Osaini kok no sijak tongo purbe Rasmala Cholilo Tripur Basate hinui o jaga o sijak tongo bo jaga sijakhe Rasmala Part 2 Dharma Manikya chapter hingke page 6 hingke jaduni rwsapmung ni besep hingka o jaga jaduni rwsapmung ni besep bokhai tamoni besebo jaduni rwsapjak bo besebo jaduni rwsapjak hingka hingkai hayake swngyawi tamono twi jaduni rwsapjakya abo swngkhe swngchamani kok ni sajago langmani omo hai besep kwrwi jaduni bai rwsapjakya langmani omo hai besep kwrwi jaduni bai rwsapjakya haino tongtwtwi henermani jaduni bai disa rignai taktwtwi kok surjak siklajak bini thinangni logi song no uansugui hwnmani jaduni bai hucheng thumui mwkhango twishumu nangjak mereng marang khe bubar fududu mundrong tolatwi sanja swkang dorop naidi rwsaplaimani jaduni bai siklarok push pagla huk hokfru chwng je rwsaplaimani oborok no sakao sijago sijaka tei tola o sijak tongo tangri chanani thangkhe bwswk uansuknani nang kok chaplainani maita rwnani kok chapmani hugo biyang banta bwchwlwi pinai biyang masingo kok salaimani jaduni bai nokhapilala sanjao jai nok thangtwtwi kok khitarwi anglai thangka nungli tei bwswk lenai o jaga o je saka sijakmani hingka hingkhe chwng je jaduni rwchapnani bagwi jora khajak kwrwi chwng jesa fru phano rwchapwi mano je chwng ri taktwtwi mai ratwtwi hayakhe haino tongtwtwi chwng je furu henerwi tongmani afuru tei jainok hingka hingkai tabuk school nok abo hai swrwngmungni nok abo hairogo thangtwi rwchapmani henermani ang thangka nungle tei bwswk lairai tongnai abo hai kherogo chwng rwchapmani nukjago hingka hingkai o jaga o hingka hingkai konadi swnam bumul jaduni chwng rwchapfru jaduni je rwchapjakfru tamo tamo khlai haikhe bo khlaijakya abono twi sijak jaduni rwchapfru yaphak khorokjakya exam rogo phaimano jaduni rwchapfru tamo tamo khlaijakya abo hai rogo
माने बबख्लाय जायगाखौ नायदि जादुनि रोजाबफोर याफा खरब जायगा हिसाव जादुनि थाइसा सातानि थाइताम मांरुओ जादुनि रोजाबनाय रक रोजाबना आसुगैनो ककथाइ स्नामु खरां रुवोतै बोखानि कारिउ हिसाव जादुनि बाय कक बातायलायो खरसाते खरसा बाय कक बातायलायो जादुनि रोजाबफोर खामबो तामजाक या खामतामिया जादुनि रोजाबफोर सुमुय साइरान्दाते दांदु चंफ्रें तामै मानु जादुनि खरांबो गुबुन रोजाब मुं हायनो वाइसा तकसावो वाइसा तकलायो जों जे सापान रोजाब जे उत्तरागिनि बे दक्षिण रागिनि हिन साजांमानि आबो तला साका जेसिनि खरांति सामानि गाहांगे अबो सावो जादुनि रोजाब मुंबो गुबुन रोजाब माने हायनो तला साका तख्लायो साका कावो तला अंखर एया बाहाय चेंमानि खरां थायो किफिलि फायो जेसों रोजाबै थांखाब आ पुइलानि थायोनो हायकाबा पुइलानि खरांगोनो जोंतेसा पाइथागो किफिलि फायो निसाव हिंदुस्तानी रोजाब मुंबाय जादुनि हृदय नायमानि कम्पारेटिव स्टाडि बिटुइन हिंदुस्तानी म्यूजिक एंड जादुनि भारतीय महासंगीत गाहांगे ओ जागाव जे साजाका जादुनि बुफु बाहायखि रोजाबजाक गेते जादुनि रोजाबफोर ताम ताम खलाय ते ताम ताम खलाय जायगा अमसु जराते कक दो बुजिखा बुदा बुजि उइते मांखा सोंजाक ना जितं गोरै मिस बुजिखा गाहांगे अबनो मुजुना जे जादुनि रोजाबफोर ताम ताम खलाय जायगा हायके बाहायके रोजाब अबरो मुजुदननि जे ते दुलुबेन्द्र जे जादुनि फासाबो जादुनि जादु ककथाइबो जागानि आजायखा ते जे जादु ककथाइनि जे रागिनि हिनि साजांमानि उत्तर रागिनि दक्षिण रागिनि दासपा दुना कलय आबरो आबो हंगे जादुनि बेदेक बुफुरा ते जादु तामो बजागानि फाइका एयो बरंनो मुजुना नांदि मिस सुक्रेश्वर बानेश्वर बरखाय साबन खामु borok hingke khoroksa elem gnang do borok sukreshwar bai baneshwar hingka hingke elem gnang fatarni borok rok abono bubagra tubumani hingka hingke borok hingke elem kwrwng hingka hingke borokni je dulubendra osai rosabmani no sina rwngnai rok hingke sukreshwar bai baneshwar rasno bijap kwsamni bumung rasrotnokor bijap tei rasmala abo hingka hingke koilash चंद्र सेन बाय कालीप्रसन्न सेन सिउरा जे राजमाला आब्रक हंगाय हंगा हंगा को गाबोन साबसे दक्षिण रागिनी बाय उत्तर रागिनी नायदिको जेरै नायखे नुकजागो एन सुदु sang अकलम गोनां आबोबो जादुनि दक्षिण रागिनि फायु दक्षिण रागिनि o खरां तकसापुरु सुतनि कारजागो tei तख्लाय एबा नंखरि फाइपुरु no kadijago तक्सा e o jagao hingka hingke sarigama pa abo haike sijak उत्तर रागिनी tamo दक्षिण रागिनी tamo तख्लाय तक्सा wngmani no o jagao tui sijak ओमफ्राय अबनि पर नायनानै खरब एबा ताल rhythm beat सिगांगनो साजाक खा जादुनि खरब एबा ताल गरै जे ताल खरब हे थाइजों याफा खरब जायगा हेनि सेरे एयोबोहाय एयाबो आबो हेनेरै रोजाब जागो गाहांगे फिया गरिया मामिता लेबां बुमानि अमतै मोसामुंनि ताल रग
tripod ni hino tei jadu tal nukjakya tabuk ni modern rwchapmungo kaisa kahar ba tal bai rwchapmung nukjago puilani tal sajakmani abo dutra dutara abo norok khodak khanaka dutara je one haikaba bengali rwchapmung rok no wngko bisi nukjago. Hingka hingka o jaga abono sijak je khorop eba tal obo chini je jaduni rwchapfru rwchap nangya haikaba use khlaijak phiaba goriya mamita lebang bufru hingka hingkai chwng obono use khlaio. Tei ganaidi tola o Tripura sarokni tamjaknai musical instrument of Tripura obo hingka hingkhe chini dangdu. Dangdu nuda nukha noro eko naidi. Nukha de? Ibis. Oborok no muitu tongni exam roko phaibano je folklore ni bisingo dangdu tamo silent tamo bahai ke swnamjak a jaga o tamo eyo bahai rok khaio. Hingka hingka o jaga dangdu kaini do omo hingke sor omo simia naidi tabuk chwng por thangka hingke saimanai omo chini simia kwbangma kwcham lukubo songo no tamo South India ni bolongo hasugo tongnai rok omo no mwrchang hino je South India ni hasugo tongnai rok hingke omo no mwrchang hino je dangdu no Assam ni borok rok wabai swnam jago tamung no hino Assam ni borok rok hingkhai gogona hino. South India ni borok rok hingkhe hasugo tongnai rok mwrchang hino tei Assam o je wngkonai rok hingkhe gogona hino. Hingkhe chakma bosongo omo hinijago chakma bosong rok bai hingkhe sangrai hingjago tei chwng khai tamo hin chwng hingkhe dangdu hino. Hingka hingke oro tongo je dangdu bo kaini pot ni tongo kaisa sor bai swnamjak tei kaisa wabai. 50 bisi rok swkang bo chini kami rogo dangdu tamjaknai je o jaga saka sijak hingka hingke to o jaga o sijak tongo je dangdu tamna kwrwng rok tabukni sikla rok ni bisingo sikla sikli rok ni bisingo dangdu tamna kwrwng kwrwikha haikaba nukjakya tei swnamnai rok bo kwrwi eyo bahai hingka hingkhai dangdu chwng kaini bai swnamjago tambai.